Kardom, pini neli jasemet labangso chatai vang athe ke lapulo je non ilitum Karbi Anglong Kheroni ahavar angbong suluk sodak atomon nangkejap. Lake kopi apotsi labangso suluk sodak atomon nangkejap nangkok athe lake sorkar kachari atum kechokche pen apot pusi neli jongdam. Sorkar kachari kechokche pen ajok pu kipu idam athe abangke athema council keja atum haladak PGR, VGR halabangso along me along ke badu tame dolongle pusi halaso aron pithiklo. Sitame haladak ke jontu jonawar kapadoji adim si padolo. Bonsitame halabangso adim Bihari atum paplengset, lake komat atum alo pulo tangte lake non keja bom Karbi Anglong keja kethe kedi lake BJP sorkar atum pusi neli pudam jongdamji. Lasi labangso pen ajok padokok pen ajoksi halato haplung thekthedet pen ajoksi non abangke imethang alongri arlo kedo atum aphansi iphansi ikechok ikethek. Langdamlo lapu tangte sangphrot kipi avo amek kangthok ason thak. Non ke ilitum aphan, ilitumsi sangphrot kipi, non ke ilitum aphansi ilitum amek nangthok rong. Ilitum amek aphan nangpachechar chedetji aphansi klem rong. Lasi lapen anparta kadokave so Karbi atum an sitame labangso along kacherapdun nangji akenangsot pusi neli ahin pen sitame labangso chatai along nanglitum aphan pachinilo. Lasi ladak ilitum Dalamara hoi le mate Duar Bagori angkang sitame labangso kesung labangso keduk along ke ilitum ta ningduk chepaklangdun asonte, lapen labangso kachesong along ilitum ta chesongdun asonte mesenji pusi neli ahin pen sitame nanglitum aphan pachinilo. Jongsi labangso kesung along ilitum Duar Bagori arat sitame ingsamdunri, dodunkrip, thang tame ilitum ningjedunde lapu tangte ili Karbi hiyan akachinghon ave angthek avedetlo lake. Karbi hiyan akachinghon angthek avedetlo. Badu tame alam ithinat ta bardunde, badu ta akethek kere atum tame hang alam ta ningjedun thekthe pulo tangte lake ili Karbi hiyan kachinghon angthek avedetlo. Netum anat le kesung ali ke bang anatsi kesung ke. Kesung ke ili Karbi hiyan. Tangte kopi apotsi Dalamara mate Duar Bagori angkang atum kopi apotsi dojoilo. Non anta pi apotsi amek phrang pen theklongdetlo. Mo ilitum kesungji ahut kethi ingkorang ahut ta mo hala bang atum ta, hala pu kedo atum ta bang nangpupo. Itum anat kali ke. Jo, lapuson plangdetpo. Lasi ilitum Duar Bagori arat sitame thurpak pen ilitum chesongdun nangpo. Chesongdun nangpo, kachesongdun nangji athe ke labangso dak ilitum adim Bihari le ave, Bengali le ave seta ilitum bondun nangpo. Ningduk chepaklangdun nangpo. Lapu-an tame ilitum klemdun thekthe pute ilitum kopilo ale. Ilitum Karbi pu kachipu pen ilitum kopilo ale. Labangso kesung ilitum chini nangji. Ilitum chinidun thek nangji. Kai amachi lisai. Kai amachi lisai pulo tangte kopilo. Labangso kesung ke lake arnisi bak ke ilitum ta bondun nangji. Non se latest ahut jongsi ilitum labangso bondun thekthe pulo tangte, labangso kesung jongsi chepaklang thekthe pute kopilo ale. Ilitum Duar Bagori arat kopilo ale. Lasi nanglitum aphan choningrilo, Duar Bagori arat kedo-an sitame thurpak pen ilitum ta chesongdun nangpo labangso aphuthak. Ningduk chepaklang nangpo, protest nangpo. Ilitum ta lahai protest te lapu tangte kopilo. Ilitum Karbi pu chipudun ta ale avedetlo. Lasonsi ongdung atum ningje, dak ke Marwari avedet ke, Bihari avedet ke, Bengali avedet ke. Do non ave non seta bang, Marwari, Bihari, Bengali atumsi bang non ta bojar pini ne ta nangbibomlo, vangbomlo, ahormu pini ta nangthonbomlo. Tangte kopi apotsi ilitum Duar Bagori arat protest dun thekthe, Dalamara arat kopi apotsi protest dun theklongde. Ning isi phrek, kamatha phrek jam kopi apot. KSA atum ta ingthurponon, lapen women atum ta ingthurponon, lapen aparta kaprek kaprek political atum ta ingthurponon, kopi apotsi non ingthurdun thekthede. Kopi apotsi non labangso ningduk chepaklangdun thekthede, labangso ahut. Pi apotsi chesongdun thekthede. Ili Duar Bagori arat. Ajat punon ilitum Duar Bagori ke kepaphihup kaita. Kaita kamatha pen kanglen. Lahenlo ilitum adim kepaphihup. Langdam nang labangso kamatha kanglen pen jo. Non itum Dolamara bojar along setame kangni adim waiting shed anta ave. Tovar anta ave. Kechedam chevang hilik bhari bhari. Itum chitherak tha Duar Bagori arat. Lasi Labangso kachesong, labangso kacherap kave ajoksi ilitum Duar Bagori ke nonpu ta paphibomlo. Nonpu ta paphibomlo labangso kachetong ning kardik pen apot. Lasi nanglitum kedo-an a-Karbi sitame lake protest nangji pusi neli jongdak. Athema lake ilitum Karbi hiyan akesung, ilitum khei kesung pu nang apotsi ilitum arjapdun nangji. Procession dam nangji ilitum. Jongsi procession ta dam thekthe, thang ta dam thekthe pute ilitum Karbi pu nangchipudun pen pilo ane. Lahelo, kadokave a-Karbi arat kedo-an sitame penap angbong ke ilitum Dolamara sitame bondun nangji, ingkirdun nangji pusi neli ahin pen sitame labangso achatai pen rat aphan pachinilo.